digito nga kuda katarungang pambarangay. Alright? Ni Idol Joan nakatutok sa dyan. IFM News. Lokal. Go ahead, Idol Joan. Naiyasayang ka, tiya katarungang pambarangay seminar abinuyugan Party Disaster Preparedness and Forest Fire Prevention. Iti iliti pinili, iti umuna agundaway. Indawluan da ito iti pinili Municipal Police Station, kabinulig da iti Bureau of Fire Protection, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, Rural Health Unit, kaniti mismo nga local government na pinili. Naisayang kat da ito iti duang aldaw, anakay busbusan na ti lecture kadag iti barangay officials, a recipient iti da ito a programa. Naawis, dagiti na dumado mga speakers, imon anayadal kadakwada, kit itinilaon kin pakabuklan, tiga katarungang pambarangay system, pan nakailawlawag iti crime scene awareness, manipod da ito met iti Philippine National Police. Sinarono ti Bureau of Fire Protection, anang TED lecture may panggap ti fire prevention, kin iti disaster preparedness met manipod iti MDRRMC. Kabayatan na ti nasa o lecture, kit dimalan pa iti drug testing, dagiti 275 barangay officials. Pabenti RHU pinili kaniti Provincial Forensic Unit tapnon masustenera iti drug cleared municipality, drug free workplaces ken kaspaset ti intensified campaign da kontra iti illegal droga. Kinomendaran met dito iti local government operations officer ti baleging aktibidad ken niya brasa na tinabagas ang mensahe na may iti kalikagom ti lokal na gobyerno para iti panakamentenara ti pinili akas cleared iti status da. Kadwa iti 99.5 FM Lawag, Idol John, King Tatak, RMN. Thank you with that news, Idol Joan. Manipod ditang ay pinili, Ilocos Norte. IFM News. IFM News. Lokal.